Savo. O Ja, farbala vänta. se o farbala se siis bokte beu plavo. Al ti dobra? Zbog čega se oparbala mati? Pa zato što me jučer nisi tijeo i danas kad smo ošli na kavu, ti si rekao da se ofarbamo plavo, ja sam se ofarbala. S kim si zdaro na kavu? Pa s tobom. Pojebem te, Bože. Jebem ti to. Pa tamo oko 2 popodne. Išli smo na kavu, ja se ne sjećaš? Ma marš od Kad... mene, ne lazi ljude, jebem ti dan i tebi kao ne lazi ljude, vodi mislija sam svakakav. Marš Pa mi dao iz si lajvan. mi, pa dao si mi 200 maraka da idem se ofarbati u plavo. Sam radio? Pa dao si mi 200 maraka da se ofarbam u plavo. Rekao si mi, bebo, evo ti 200 maraka, ofarbaj se u plavo da te vidim večeras. Ja ne znam gdje ti živiš, ja tebi je oparvo u plavo, a plavila, budala se plavila po licu, sva. Pa danas si bio kod mene u Doboju. Ovako, aj priznaj ljudima da si rekao da ćeš me sutra u traktoru provozat. Ajde priznaj ljudima. Marš ne laži ljude, imaš veće brkove, neg ja jebem ti dan. Pa to je efekt, bebu. To ja, pa vidio si danas kad smo izašli na kavu da nisam imala brkove. Ne bebaj me, slupaj ću telefon, ne bebaj me, slupaj ću telefon, jebem ti, jutro i tebi bebama, Znam marš. ja, znam ja da bi ti mene ti po dojke ma udariti samo ovo tucom. E, ja to znam. Da. Kako se zoveš ti pravo? Pa Kristina. A kako se otac zove? Kristijan. E nek te on udara ako treba. Pa ti ćeš me udariti, ti si moja beba. Ja može onda sutra je dogovor? U koliko sati samo reci? Gdje? Pa kad si rekao da ćeš me na traktoru provozat? Ja ono što bi ja volio tebe, ja sretnije, uživo jebo tišt. Ej, Savo, bebo, Slupaj se lepo, nema mi se rostu u kameru vamo. Slupaj se lepo, jebeš mi sve. Dali roka, pušim ti za noktice, vidi ovo, bebo. Jebem ti, jebem ti ljudi, da pa će li me niko normalan svesti na mi TikToku, sve te vam ne diri. Pa bebo, nemoj se ništa ustručavati. Ja sam ti objasnila Jer neke ja ne stvari vacaram. kad smo danas popili kavu. Ja sam ti fino rekao da ću ja reći ljudima da smo nas dvoje ušli u vezu. Šta sam radio? Da smo ušli u vezu. I ono je ti jutro, gdje se nalaziš da dođem sutra direktno pre vrata da udavim isto zec? Hoćeš i prsten kupi da me zaprosiš? Hoću sikiru ponije, znaš da je sikira? Pa može, napravi ti meni prsten od čekire i ćemo mi zajedno u šumu. Sikire, baš je bi prsti. I da to oparvam u plavo, da to ti zatvori. Bebo, jel ti se sviđaju moji novi Ali, silikoni? da, imam svoje ime, nemoj me nazivati ni bebom, ni bjedom. Imam svoje ime, nemoj me pred budalom tude. Jel ti se sviđaju moji novi silikoni? Pitaj tamo Kristijana kak su. Bebo, ovako, ako ti i ja izdržimo mjesec dana, ti moraš kleknuti i zaprositi me. Samo reci ti ćemo ići na medeni mjesec. Šta da radim? Di ćemo ići na medeni mjesec? Slušaj, ja s tobom ne bi bio 2,5 minuta, nemoj me više tu na... I ko te navratio da me tražiš po TikToku? Što će za ti mene tražiš po TikToku Ali ja tebe volim. ovdje? Nemoj da me voliš, baš mi zlajva, znači, baš mi zlajva. A nemoj to, zašto si takav? Prema svakome budem dobar, ti našla ovdje živce kidao. Ne, bebo, neću nikada. Evo, bit ću dobra. Hoćemo Nemoj biti me prijatelji. tepati, budu normalno, nemoj me tepati. Dobro, Savo.
Ćao. Što?